منذ فجر التاريخ ومولد الحضارة كان السودان مع كر مذبحة الأيام شمسا للعزة وراية للحرية والكرامة. تلك المعاني صيغت في أمشاج تكوينه. أولا عزم الترهاق وإيمان العروبة لتنسج خيوطا نورية من شموخ النساء وكبرياء الرجال. شهدت رحلة استشراف الحرية هذه صولات من التضحية والاستشهاد، وبذلت في سبيلها المهج والأرواح. في كل عصر وكل زمان تحبل حواء السودان الولود بقائد يحمل الراية فيه ملامح شعبنا وعنفوانه ومثله ورمزيته وسمات ماضيه وأحلام مستقبله. حمل هذه الراية قبلا الإمام المهدي منذ أن خطط الترك الأرض بسلاحهم، فكان ذلك اللقاء الدامي الذي انتهت على إسره المهدية. وكتب الإنجليز عن بسالة الجندي السوداني بذات الروح. واجه أبطال هذه الأرض التركية الثانية التي عرفت بسودان الحكم الثنائي الإنجليزي المصري، واستشهد الآلاف في كرري فداء لتراب أرض كوش فرسان ودراويش. الصدام البريطاني السوداني الذي حدث في القرن التاسع عشر هو جزء من سلسلة مشروعات الاستعمار التي كانت في ذلك الوقت عبارة عن نمط من أنماط العلاقة الجبرية تتم بين دول المركز، دول القوى العظمى، ودول مراكز الإنتاج. وبالتالي أعتقد بأن الصدام كان داميا خلال مرحلة المهدية، ويبدو أنه 16,000 شهيد سقط في معركة كرري في سبتمبر 1898. وهذه المواجهة الدامية يعني أنصفها الإنجليز في كتبهم فيما بعد، حيث كتبوا عن بطولات السودانيين ومواجهتهم للمشروع الكولونيالي. وأعتقد أن المشروع الكولونيالي البريطاني والمشروع الاستعماري البريطاني شكل الهوية السودانية بقدر من الأقدار. أعتقد أنه كان بدأ عنيف، ثم في إعادة الفتح بعد ذاك، بعد ما هدموا دولة المهدية في حرب درمان أو واقعة كرري في سبتمبر 1898، وأيضا مقتل الخليفة عبد الله. الإنجليز وضعوا مشروع تصميم السودان وفق رؤية خاصة بهم، لكن مراعاة بشكل ذكي لواقعية وثقافة ونمط الديانات الموجودة في السودان والقيم. وبالتالي يبدو أنهم حاولوا أن يغيروا فلسفة التواصل. فبالتالي أعتقد أن السودان سقوط الدولة المهدية في المصادمة الدموية جرت بين الاستعمار تمت في وقت يمكن للقارئ المتفحص لتاريخ أفريقيا أنه سقطت مملكة سكوتو 1902 بعدها طوالي بعد سقوط دولة المهدية في السودان. أسقط الفرنسيين مملكة الفلانة الإسلامية في فوتاتورو في السنغال، ثم أسقط الإنجليز أيضا دولة العيسر
في عبد الله الياسر في الصومال، بحيث انه هذه الجيوب تصبح جيوب تغذية لاقتصاديات الدول المستعمرة. لا تزال تقلب أوراقك القديمة كأنك تبحث في بطونها عن كنز مفقود، وأي كنز أثمن من أرض الأجداد. أكتب هذه السطور من أجل عيونكم أنتم يا من تأتون من الغد، من المستقبل. هي ليست سطور في التاريخ، ولكنها أوراق مبعثرة لأناس وشهادات ووقائع وانطباعات لرجل عاش كواحد من غمار الناس، لكنه أحب هذه الأرض. I went to Oxford after the war, where I read geography, and I was interested in colonial geography. And so that led me to apply for the Sudan. I was interviewed by Sir James Robertson on a panel, and so I found myself in the Sudan in January 1949. I went to El Obeid for a start, and I was known as Professor Shamudaria, attached to the governor, and worked in the province office and looked at all the correspondence and this kind of thing for the governor. And then I was sent to Nahud, which is along the Ariwati Road west. وكتب عنها بحب. كنت أسأل نفسي دائما كيف حدث ما حدث، وإلى أي شيء انتهت تلك المواجهة الدامية، وكيف كان الإنجليز ينظرون إلى السودان ويعاملون أهله. العلاقة بين الإنجليز والسودانيين من الأول لغاية أنا جيت سنة 50 كان ممتاز. كان بيتفاهم مع بعض. بعدين الكويس في السودانيين بالنسبة أفريقيين تاني شفتهم في بلاد تاني واضحين. السودانيين واضحين مع يتكلم مع الإنجليزي زي هو زي بعض، يعني ما عندهم خوف ولا عندهم يعني بلبسة ولا حاجة. It's very interesting that a lot of the children of the people who are the English people who were out in the Sudan have also established their own connections with the Sudan. And when I was out there with Meg Hogg, whose father had also been a district commissioner out there. And I know, for example, Joanna Udall, whose father was a district commissioner, spent some time working with the bishop in Khartoum. And I think it is this long-standing, trusting relationship between the Sudanese people and the English that has stood the test of time. And although we talk about the colonization of the Sudan, it was never colonized by the British. They were there to run it. And they couldn't have done it without the goodwill and collaboration of the Sudanese people. And whatever rights and wrongs of that, one must remember that when my father was there were only 110 people in the Sudan political service. It never really presented us with any kind of conflicts living here in Britain, the former colonial power in Sudan, because it was on the whole a very peaceful transition. Actually, no, I should qualify that. It was a relatively peaceful period of Sudan's history. There weren't the terrible wars of independence that we saw in other parts of Africa in the Sudan, and actually the British were there for really just over half a century. So they left
a relatively light footprint in terms of bad memories. So I think that made it a lot easier for Sudanese families such as mine to settle in the United Kingdom. جيت السودان 2 سبتمبر 1958 واشتغلت أولا في مدرسة بورت سودان الثانوية، وبعدين خرطوم الثانوية القديمة، وأخيرا في معهد المعلمين العالي في أمدرمان، كله من 58 ل 66. I don't think I can judge that. I find it very difficult to generalize on a point like that. But I feel that when I came there as a young man of 23, it was a period of change for Britain in the mentality of the whole of Britain, from being imperialists to being partners of newly independent nations. And after independence, some of us were enthusiastic about this relationship and some were not. And I guess that before independence it was the same. Some were enthusiastic, some British were enthusiastic about it, and some were doubtful. وحصلت النقلة من علاقة بين مستعمر ومستعمر لعلاقة بين دولتين ذات سيادة بندية وبكفاءة واقتدار من الأجيال آباء الاستقلال من القيادات السودانية. نترحم عليهم ونبارك لأبنائهم ولأحفادهم ولنا جميعا هذه الذكرى الطيبة. علاقات السودان بالمملكة المتحدة يعني تمرت بفترات كثيرة منذ فجر الاستقلال إلى اليوم، هنالك الإيجابي وهنالك السلبي، ولكننا أبناء المستقبل وأبناء الحاضر، ولذلك يعني أنا بنظر لهذه العلاقات الراهنة كمنطلق للمستقبل، لبناء مستقبل أفضل لأجيالنا الحاضرة، لأجيالنا في المستقبل، ولمصلحة الشعبين في السودان وفي المملكة المتحدة. I was born in Khartoum in 1963, so a few years after independence, and my family had moved out there employed by the government of Khartoum. My father working at the University of Khartoum, the Faculty of Agriculture, lecturing on agriculture, but also researching to improve the agriculture in Sudan. My mother set up a small international prep school there whilst she was out there, but they very much involved themselves into more living with the Sudanese rather than apart from the Sudanese as perhaps some expats did. لكم هذه الأرض العظيمة مترعة بالموارد والخيرات، نيلها الممتد مد الخيال، نخيلها كنوز باطن الأرض، وعلى بساطها السندسي القطعان على الأودية والمراعي والأشجار البرية والزراعة التي تفلحها السواعد. أين نحن من كل هذا؟ ما هو موقعنا من الزمان؟ كيف نظر الإنجليز لكل ذلك؟ هل كنا كما كتب عنا وينستون تشرشل لم نهزم ولكن قتلنا بتفوق الآلة الحربية؟ I think when you think about the period of colonial rule in the Sudan, it really was a very, very short time in the history of the peoples of this country, because of course it wasn't always the Sudan as we know it today in modern times. When you think that Sudan's history is
a fantastic, fabulous, ancient one that goes back to, you know, thousands of years before the Common Era. The period of colonialism is just a tiny, tiny little blip, this kind of link between the Sudanese and the British, and you know, we did benefit in those ways from having the British in the Sudan. Other examples are obviously the establishment of the Kitchener College, which became Khartoum University, and obviously, you know, building a civil service, bureaucracy, and all the rest of it. But having said that, I don't want anybody to think that I in any way am a supporter of colonialism. Not at all. I don't believe that on the whole colonialism was a good thing for Sudan or for Africa, because it brought development but without growth, and it also it brought economic development that always looked outward, outside of the country. So when cotton was grown in Al Jazeera and so on, it was really destined for the textile mills of northern England. All the, you know, the natural resources and so on were orientated towards export away from the Sudan. الخواجات الذين عبروا إلى أرضنا مفتشين ومآمير وقادة عسكريون وحكيم دار عام السودان أفندية أطباء، ترى ما هي انطباعاتهم عن السودان، الأرض والإنسان؟ And the first time I went to Sudan was in 1978. When I was a zoologist, and I spent 3 months doing research on the coral reefs in the Red Sea off Port Sudan. Of course, Sudan has been in my blood because although I wasn't born there, I've always known it to be a very important part of my parents' life. I came to Sudan in 1977 as a publisher to work with Khartoum University Press, and I spent a very happy month in Khartoum, working with colleagues there at the University Publishing House, and I came back in successive years to collaborate with them, publishing a number of books about Sudan. عندما تخرجت في مدرسة المآمير كنت أحلم كأي شاب فرح بالوظيفة الميري. جبت السودان غربا وشرقا حتى جنوب السودان، خدمت فيه سنوات وسنوات، كل أجزائه لنا وطن إذ نباهي به ونفتتن. الله، كل أجزائه لنا وطن إذ نباهي به ونفتتن. الله، كما غنى الرائع العظيم العطبراوي. أرقت طويلا في حلي وترحالي. كيف نال السودان استقلاله؟ السودان لم يكن مستعمرة بريطانية بالمعنى المفهوم، لكنه كان يدار من قبل بريطانيا. كان هناك حكم ثنائي لكنه كان اسمي. The fact that the Sudanese warriors were so respected by the British Army for their courage and their bravery, and it created an enormous amount of respect between the two countries. كان لقوة دفاع السودان دور وتأثير كبير شديد جدا في استقلال السودان، لكن لا بد لنا أن تجدر الإشارة أولا ما هي الدوافع الاستراتيجية لإنشاء قوة دفاع السودان. هذا السؤال إجابته حتما بلا شك تقودنا لأنه
كان لقوة دفاع السودان دور كبير ودور مؤثر في استقلال السودان. الحكومة البريطانية حقيقة حينما أنشأت قوة دفاع السودان كان لأغراض ولأهداف كبيرة شديد جدا. قوة دفاع السودان حقيقة كان أصلا لما بدأ شبح الحرب يلوح في الأفق الحرب العالمية الثانية، كان الإنجليز من واحدة من أهدافنا الاستراتيجية إنشاء هذه القوة العسكرية الصغيرة المدربة حتى يجابهوا بها الحروب الخارجية ويغمعوا بها الحروب الداخلية اللي بتنشأ من وقت لآخر، لأنه أصلا كانت الثورة المهدية في نظرهم هي امتداد ل يعني مد إسلامي، فكان لابد من أنه إغاث هذا المد الإسلامي المتجذر من الدولة العثمانية. فلذلك ده كان برضه من الأهداف الاستراتيجية اللي كانت بريطانيا ترمي لأنه لابد من إنشاء قوة صغيرة. حقيقة هذه القوة الصغيرة قوة دفاع السودان دخلت في شتى المعارك الدارت في شمال أفريقيا وفي شرق أفريقيا منضوية تحت الحلفاء أو حلف الحلفاء ضد دول المحور، ويمكن خاضت حروب عديدة واستجلبت كسلة من الإيطاليين في فترة سابقة. وهذه القوة يعني حينما أريد إشراكها في قوة دفاع السودان، إشراكها في الحرب العالمية، كان الدافع الأساسي اللي خلى إنه الإنجليز يروجوا لهذه القوة حتى هي تنتصر ويكتب النصر على يدها، كان هنالك اشتراط لهذه القوة قوة دفاع السودان. الاشتراط هو أن تشارك قوة دفاع السودان في الحرب العالمية الثانية لكي ينال السودان استقلال. Independence was advanced, and as a start, all the British in the political service and the police and the army would have to go. And so instead of having 20 years in the Sudan, they only had 6. Why 20 years? Because they decided that it was not possible to give pensions to people who came in late, and so I was on a contract. At the end of 20 years, and that was my expectation, I would get £8,000. In fact, I got £8,000 after 6, but I'd much sooner have gone on longer to do the job that I was trying to do. And so we moved ourselves to Rigalola, built the town, and eventually moved all the council staff up from Muglid where they had been, and off we went again. But I love the Sudan, very fond of the Messeria and the Dinka and the Darju and the Nuba, because I had some of those as well. And so we had a very happy time in Fura until suddenly we were ordered out. And so, very sadly, at the end of 1954, we had to pack up and come home. And it was very upsetting for the people I knew so well. يمكن الناس ما يكونوا عارفين أن استغلال هذا البلد جاء نتيجة لاشتراك قوة دفاع السودان في الحرب حسب منصوص الاتلانتيك تشابتر اللي هو البيان الأطلنطي. والبيان الأطلنطي بيقول إذا اشتركت دول الكومنولث في الحرب تنال استغلالا. لما جينا القائد الأعلى لوزارة السودان رجعوا عملوا أنكس إضافة في هذا البيان يقول كالآتي: بما أن السودان ليس من دول الكومنولث ينال السودان حق تقرير المصير إذا اشترك في الحرب وإذا انتصر الحلفاء على دول المحور. وده السبب اللي خلى آبائنا الكبار وأخواننا فيما بعد يندفعوا في الحرب العالمية الثانية ويحدثوا عن بطولات رهيبة جدا في اجتياح لاسترداد كسلة، في أوغردات، في كرن، في مصوع. لذلك كان المستعمر أيقن أنه الوعد بتاعه ده لازم يوفي بيه، لأنه لو ما وفى بيه ربما يعيد التاريخ نفسه
كما حدث في ثورة 1924 مع البطل الملازمون عبد الفضيل الماصي. فأول ما جو من هناك بدوا في تعيين الضباط الكبار سنة 46، سمون سينيور سودانيز اوفيسر. هذه الأحداث كلها مربوطة مع بعض تديك نظرة بأنه المستعمر ماشي لطريقة حق تقرير المصير، وبدأها بعد معاهدة 1953، فأصبحت ملزمة لهم أنه ينفذوا بنودها هي إعطاء السودان حق تقرير المصير. الانطباعات المتبادلة بين المستعمر والمستعمر هل كانت حقيقة تعبر عن العنصر الإنساني في العلاقة بين الغريب الوافد والمواطن المقيم، أم هي محض خيالات وأوهام؟ المشي بتاعنا اللي حصل في باريس، المشي بتاع السودانيين عنده المشي كده، الأفريقيين التانيين شوية. The potential of Sudan is enormous. It has many resources. It has a wonderfully varied and highly educated people, and it has a wonderful culture. It's a varied culture. Many different communities exist in Sudan. So I think the potential is there. The question is how that's going to be realized in the future, and I think it has a great future, and it has a part to play in Africa and in relations to other Middle Eastern countries. Well, I think so. There's a community of Commonwealth members in Africa, which is very important, and I hope I can see that there's a natural part that Sudan can play in that. The book was written to introduce people to or to reintroduce people to the Sudan, and hopefully pique their interest, because there is so much that Sudan has to offer. Historically, in ancient history, in biblical history, in Quranic history, in modern history, and current politics as well, and particularly international politics. It's an enormous subject, so it was a case of just trying within one volume to give little tastes of everything, in a way which, as I say, I hoped would stimulate people's interest, to then tell us, take a deeper look at the Sudan, and that would help to educate people around the world about how special the Sudan is. So I think that when you have these arguments, as you do today, between people who say, look, colonialism wasn't all bad, and actually it brought lots of benefits to Africa and countries like Sudan, I am more on the side that says, on the whole, it was probably worse for Africa and Sudan than it was good. But that's not to say that it was completely bad. So those are my reflections, and as somebody who's travelled a lot in the world, and particularly in Africa, when I was making this massive history series, The History of Africa, where I visited more than 30 countries on the continent and travelled extensively within these countries, and also talked to dozens and dozens of people, I think that is my firm conclusion, that we should really celebrate the independence of the Sudan. It is an occasion for celebration, to say this is when the people of Sudan got rid of the yoke of colonial rule, because I think that sovereignty and self-government is very, very important. Words of a very wonderful woman, the late Kenyan environmentalist Wangari Maathai, who won the Nobel Peace Prize in 2011. She died in 2014. But she said, you cannot enslave a mind that knows itself,
that understands itself, that values itself. And I think if you truly value your mind, you cannot accept that colonial rule is something which is acceptable. The revolution of last year was one of the standout events of 2019, and I think that, you know, the world rejoiced with the people of Sudan, and so actually 2021 is a double celebration for the Sudan, because it can look forward to a new future, and looking to its past, it can say we have really you know, managed to do it ourselves. And the 65th anniversary of independence for the Sudan is even more significant this time round in 2021 January, because it also celebrates the birth of a new Sudan. It comes just a few months after signing of that landmark historic agreement, and it brings them in for the first time, and it's you know, we can all look forward to an inclusive Sudan, one where it doesn't matter which region of the country you're from, we are all together united in solidarity as Sudanese, celebrating this landmark anniversary. And so أقول لكم أنا متفائلة عن المستقبل للسودان. أنا عارفة في مشاكل كثيرة لسه يعني اقتصادية وكده، لكن برضو مثلا العقوبات الاقتصادية خلاص الحكومة الأمريكانية خلصت من الحكاية دي، والسودان يعني ما في الليست حقت الإرهابيين وكده كده كل شيء. فممكن يعني السودانيين يقولوا خلاص نبدأ من أول جديد، يجيبوا طبشير الصابورة الجديدة ويبدوا كتابة جديدة. من نحن؟ ما هو مكان هذا العالم الواسع المترامي الأطراف؟ السودان، ذلك الفارع الوسيم، غزة التي غناها الخليل. هل صنعنا وطنا بحجم أحلامنا؟ هل قال الإمام المهدي نحن رجال وهم رجال، لكم جيلكم ولي جيلي. ماذا تبقى من مداد؟ وكم تبقى من دفاتر الذكرى؟ وكم بقي من العمر؟ ها أنا مسجن على ظهري، أنظر إلى النجوم، كم من أحداث شهدت، وكم من خيوط ضوء عبرت قبة السماء، وكم من كلمات لا تزال مسطورة في رحم الغيب. وفي كتب التاريخ يبقى الوطن، يبقى الوطن خالدا بخلود الكلمة بدءا ومنتهى.